Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath thi̱n liɛŋ kɛ ruacni kiɛ lääri kä Nuɛr Online TV. Ɛn lɛr banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn walɛ cieŋ 8 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɔ tëëkɛ ciek mi ci cɔwdɛ cɛ jɛ näk kiɛ cɛ jɛ yath kɛ ŋɔ̱m. Ɛ jɛn da̱a̱n banɛ liŋ kɛɛl. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n tuɔɔk kɛ jɛ. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi Nuɛr Online TV bi jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Kä ji̱n bä ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ kä Nuɛr Online TV bikɛ cua liŋ ɛ. Ɛ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɔ ci kumɛ cɛ ciek mi ci cɔwdɛ cɛ jɛ näk, ca jɛ kum kɛ run 5 ti bɛ ti rɛy thi jiɛn kɛ jɛ. Ca lat ɔ ɛn ciek mɔ puɔ̱nydɛ jɛn ram mi la lak ni bieyni lo̱ thukdɛ mɛn lätdɛ la duŋ nyɛ gathkä kä jɛ. Jɛn la lak ni bieyni ba jɛ kulɛ moc kɛ yio̱w thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ɔ jɛn cɛ cɔwdɛ cɛ jɛ moc kɛ yio̱w ti wa kuak wa kɔk kɛ rɛɛk. Ɛn wanɛ mɔ mi ci cɔwdɛ cɛ jiɛn wëë kuak wëë kɛ kɔk rɛɛk. Ci cɔwdɛ cɛ wä benɛ kɛ wäär ɛn gua̱a̱th mi. Jɛn cɛ wä benɛ cɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ cɛ yio̱w tin kɔn derɛ kɛ kuak. Cɛ wä manhä kɛ kɔaŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ben cieŋ kä jiäk jiök ciekdɛ ɛn ɣöö ji̱n mocä kɛ kuɛn kiɛ thäniɛ kuɛn. Mi ca thiec ɛn ɣöö ŋuani ka̱a̱ni kä jɛn cɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ a wa cu ŋɔ̱m cu ka̱n kä cu ciek ɛmɔ cu jɛ yieth tet kädɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ciek ɛmɔ cu cɔwdɛ cu yath bä kä cu cɔwdɛ cu li̱w ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔk kɛ cäŋ 6 kä pay 3 kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw ti pay wä. Ɛnɔ. Ɛn täämɛ ci kum cɛ ciek ɛmɔ cɛ jɛ kɛp ca jɛ kum kɛ run 5. Ŋäc kɔn kɛ kɔr gua̱a̱th ɛ pay wä kä mɛ la cual kɛ mobile court. Ɛn ɣöö ram mi ci mi jiäk la̱t ce̱tkɛ ɣöö ŋäc yɛn kɛ kɔr gua̱th ɛ ci wä. Tëëkɛ wut mi ci wut dɔ̱diɛn cɛ jɛ näk kɛ ɣöö jɛn ci wut ɛmɔ jɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ciekdɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca wut ɛmɔ ca bi kum kä ɣöö ba näk ni jɛ kumɛ kɛ ŋuɔ̱t in kɔn in ca yan piny ɛnɔnɔ. Ɛn ɛmɛ ɛn täämɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ciekɛ ca yiɛn kɛ run 5, ɛŋu mi bi wä tuɔɔk kɛ kɔr run 5 kä jɛn ciek ɛmɔ? Kɛ ŋuɔ̱tdiɛn ba wä yath piny ɛnɛ. Ɛn mɛn da̱a̱n ɛn däk ciek kɛnɛ wut ɛmɛ ɛ kui̱ kɛ ɣöö ci wut puɔ̱ny cɛ wä ma̱a̱n yio̱w in kɔn ya jiök wër kɔ kuakä kɛ cɛ rɔ ma̱a̱ kɔaŋ. Ɛn nɔmɔ bä ɛ kɛl kä cɛ rɔɔdɛ yuth kɛ ŋɔm cɛ ciek cɛ yieth tet kädɛ. Ɛn gua̱th mɔ cɛ ciek cɛ lɔ cu jiäk cɛ cɔwdɛ cɛ cu näk kɛ ŋɔm ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn da̱a̱n ilɛ ŋäc jɛn gua̱th ɛmɛ. Yɛn wuni tiɛt ɛmɛn kun cua mäth kɛ kɔaŋ ti ba wä naŋ ni yɛn thi̱n. Ko ɛn ɛmɛ ɛ riɛk kɛl ɛn ɣöö wut bɛ wä math kɛ kɔaŋ bɛ ben cɛ yɔ̱ŋ bɛ thil power bɛ thil luaŋ dee ciek dee ji̱ näk ɛn gua̱a̱th cɛ go̱r ɛ näk ɛ jɛ mɔ. Tiɛt ɛ rɔ̱dun cua di jek cua kɛ lät go̱r jɛn ɣöö mɛn kun mi ci kɛn ila duɔ̱ɔ̱r bä bia kɛ liŋ ko ca lat ɣöö yɛn puɔ̱nykun yɛn wuni bä bia rɔ̱dun luar mɛn kun kä mɛn bä luar rɔ̱dun cɔwkun kɛ ruacdan ca lat. Ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɛr Online TV, go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Kä mi ji̱ ram mi pay ben ɛn täämɛ, bɛ ji̱ jiök ni ɣöö ji̱n ku subscribe. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ kä Nuɛr Online TV, bikɛ cua mal a ji̱ki kɛ gua̱a̱th dan a pay kɛ bi rɛy kɛ jɛ. Ɛ di jiök ni ɣöö nyuak yɛn ɛ kɔ̱kiɛn kiɛ kua subscribe. Kä cu jɛ pär wec ni ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany bä kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ kä Nuɛr Online TV, bikɛ cua mal a ji̱ki. Jɛ lɛ dan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, bia tekɛ mal.